wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi hadana wa ma kunna linahtadiya laula an hadanallah. Allahumma shalli wa sallim wa karrim wa majjid wa 'azzim ala sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa tabi'in wa tabi'it tabi'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Amma ba'du, Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim. Alhamdulillahi rabbil. Sè bâdhân kaulâ molja'aghi para alim, para ulama, para masyayikh, para kiai, wa nakhussu bi dzikri pimpinan Majelis Dzikrul Ghafilin sa-Madhurâ, Pamandhâ Kiai Haji Raden Muhammad Giyas Romzi Al-Barkisai, malar mandhâr beliau beserta keluargaèpon, tor jhughân para masyayikh, para kiai, tettep èparèngè kasehatan sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, èpaghâmpang sagala urusanna, èparèngè kasabbhârân untuk bisa membimbing dhân kaulâ panjhennengngan lebbi semma' dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, lebbi kennal dâ' ka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Amin, ya rabbal. Sè tor jhughân abdhina molja'aghi keluarga besar Masjid Baiturrahim. Oh, Baiturrahman. Bismillahirrahmanirrahim. Nèka masjid. Oh, Baiturrahman. Oke. Malar mandhâr keluarga besar Masjid Baiturrahman, takmirah, simpatisanna, sadhâjâ sè noro' bunte' untuk mendirikan, mensukseskan, mengembangkan masjid ka'dinto, èparèngè lanjhâng omor, barokah omor, rejekkè palancar sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, ya rabbal. Sè tor jhughân abdhina molja'aghi sadhâjâ jama'ah Dzikrul Ghafilin, baik sè lakè' otabâ sè binè', sè ngodâ, sè towa. Ghi malar mandhâr sadhâjâ èpaghâmpang urusanna sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na' poto dhân kaulâ panjhennengngan èbâdhi na' poto sè soleh, solehah, tor jhughân bisa ngaollè predikat husnul. Amin, ya rabbal. Saè sadhâjâ. Sè bun tèmor saè. Nah, nèka kaulâ samangkèn onèng kassa bârâ', kassa tèmor. Mon kassa kamma? Lao', oke. Alhamdulillah. Odi' nèka ternyata, Bu, yu, nah, kaulâ onèng kosakata anyar mangkèn. Iyu, ya. Iyu nèka untuk binè'an sè ghi' ta' alakè, ghi. Hah? Iyu, mon èkoca' iyu, berarti nè'-binè' sè ghi' ta' alakè, ghi. Ah, lerres, ghi. Padâ. Oh, padâ. Iyu. Mon paraban apa? Iyu jhughân, ghi. Oh, iyu untuk sè towa'an. Oke. Pokokna sanèka, para yu-iyu nèka. Kèdingngaghi yu, ghi. Ternyata sampèyan nèka sebelum dâpa' ka dhunnya melewati dua tahap kehidupan. Tor jhughân dhâggi' salestarèna dâri dhunnya akan memasuki dua tahapan. Dua tahapan sebelum lahir dan dua tahapan setelah kita meninggal dunia. Napa sè tahapan pertama ka'dinto? Sebelum panjhennengngan dâpa' ka alam dhunnya, sampèyan ghi' bâdâ è dâlem alamur ruh. Nyamana napa? Alam ruh. Napa alam ruh nèka? Napa alam ruh nèka? Ghi' ruh, ruhna sampèyan nèka. Alam ruh. Mon samangkèn bâdâ nyamana roh, roh halus, gitu. Nah, sampèyan sabellunna dâpa' ka dhunnya, bâdâ è alam roh. Pas ketika berada è dâlem alam roh nèka, sampèyan ta' bhuto ka nyamanna pèssè, ta' bhuto ka nyamanna kakanan, ta' bhuto ka nyamanna pakaian. Nèka mon ghi' bâdâ è dâlem alam. Salastarèna dâri alam roh ngallè ka alam kamma, alam rahim nyamana. Alam rahim. Nèka Rahman. È dâlem Rahim. Mon sè abu lanjhâng kassa Rahman. Ustad Rahman, ghi mara mantan Ustad Rahman nèka lanjhâng omor, sehat wal afiah. Amin. Kaulâ tanya'aghi sareng Ustad Rahman nèka hari bârân. Ra, cèpon obun ta' èkettok, Ra? Ma' èkettok mangkèn. Ma' pandâ' samangkèn. Ternyata mon lanjhâng nèka, ghi' sanèka pon, ghi' lanjhâng nèka, kèng ngerrem sakejjhâ'. Nah, coba kamma pon, alam rahim. Salastarèna dâri alam ruh, ngallè ka alam rahim. Bilâ sè ngallè? Bilâ sè ngallè ka alam rahim sampèyan? Ghi mon lakè' binè' anu kassa, wa. Mon aperrang, ghi. Lakè' binè' aperrang, hasil. Nah, berarti nèka ngallè dâri alam ruh dâ' ka alam rahim. Èsèrèpo so malaèkat nyabâna, pas ngandung sè binè', maka saat ghânèka panjhennengngan ngallè dâri alam ruh dâ' ka alam rahim. È dâlem alam rahim, mulai ada yang namanya kebutuhan. Mon bâdâ na'-kana', sebelum na'-kana', bâji' ya saiki. Bayi. Ketika ada bayi di dalam perut, è dâlem tabu' nèka, maka akan muncul yang namanya kebutuhan. Mon è dâlem alam ruh ta' butuh sakalè. Pas maso' ka rahim, butuh yang namanya gizi, nèka. Gizi, napa polè? Kebutuhan bayi, kassa. Kakanan, asupan gizi dâri embu'en. Embu'en ta' ollè sampè' ruwet, embu'en ta' ollè sampè' stres, karena akan berpengaruh kepada adik bayinya. Sanèka cèpon, èngghi ta' èngghi? Mangkana nè'-binè' nèka mon pas ngandung bâdâ istilana ngidam, ngghi. Ngidam. Napa? Ah, ro-terrona pas napa? Aneh, kassa. Mon ta' pennoè. Ah, oh, ta' kok ajhâilan, coba. Sè binè' stres. "Adhu, Ka', engko' cè' terrona ka durèn, Ka'." Padahal samangkèn adâ' durèn. Adâ' sè lakè' ghimeng-ghimeng. Mon ta' ètekkanè nèka, sè binè' sè bingung. Nah, sanèka, pas maso' è dâlem alam rahim, baru akan muncul yang namanya kebutuhan-kebutuhan. Pas lahir ka alam sè laèn, napa alam napa nyamana? Alam dhunnya. Maso' ka alam dhunnya, ternyata kebutuhan jhân bânnya'. Jhân bânnya'. Mon ghi' è tabu' ghun parlo ka kakanan, so pèkkèran kodhu tennang sè binè'. Mon la lahir, nangès, jhân bânnya' kebutuhan. Rawidan nèka samangkèn merasakan apa yang dibutuhkan. Sè nyamana popo', ghi. Susu, pas susuna sè binè' ta' kalowar. Adâ' ghi' mon èdot-seddot so alat kassa. Kan bâdâ mangkèn. Mon sè lakè' ta' ollè nyeddhottaghi. Jhâ' èkennyot so lakè' dâggi'ân. Nah, pas maso' ka alam dhunnya, kebutuhan semakin banyak. Sè, napa? Kebutuhan manusia itu ada kebutuhan primer, ada kebutuhan sekunder. Nah, ini ke pelajaran SD niki. Sè primer napa sè primer? Sandang dan pangan. Napa sandang? Kènè pakaian yang menutupi badan kita. Pangan, ghi kakanan. Nèka sè primer. Sè sekunder napa? Mobil misalnya, roma, sepeda, kassa kebutuhan Sekunder, kebutuhan yang nomor dua. Semakin banyak kebutuhan-kebutuhan, sehingga dhân kaulâ panjhennengngan untuk bisa sukses odi' è dhunnya, dhâggi' sampè' matè sukses, pas matè pas sukses. Napa sè partama? Kodhu andi' iman. Kodhu andi' Islam. Sè nomer tello', kodhu andi' kanca sè bhâghus. Nomer empa', kodhu andi' kennengngan sè bhâghus. Mon empa' nèka sampèyan andi' kabbhi, insyaallah ghâmpang maso' sowarghâna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya rabbal alamin. Ketika salah sarèna dhâri alam dhunnya, panjhennengngan bhâkal maso' ka alam laèn. Alam napa nyamana? Alam kobhur otabâ alam barzakh. Pas maso' ka alam barzakh, kebutuhan semakin berkurang. Sè palèng bânnya' nèka è nga-tengnga nèka. Alam dhunnya sè palèng bânnya' kebutuhan. Pas maso' ka alam kobhur, semakin sedikit kebutuhan kita. Napa kebutuhan ahli kobhur? Ghun duwâ'. Ahli kobhur almarhum almarhumah nèka ghun bhuto ka duwâ' hal. Napa sè partama? Du'ana na' poto, tatangghâ, bhâlâ, tarètan, nèka sè èkabhuto ahli kobhur. Sè nomer duwâ' napa? Sodako. Baik sodako selama odi' otabâ sodako salastarèna matè. Èngghi mon andi' na' poto sè luar biasa, sè abhâktè dâ' ka rèng seppona, ta' kaloppaè dâ' ka rèng seppona, èbâdâ'aghi tahlilan, èbâdâ'aghi 40 arè, èbâdâ'aghi 100, bu-nyèbu, haul, napa polè? Èbâdâ'aghi, èmellè'aghi Qur'an atas nama rèng seppona, asadhâka'aghi ka masjid, sadhâka dâ' ka pondhuk atas nyama rèng seppo. Nèka mon andi' na' poto sè soleh-soleh. Kèng mon talka na' potona kaloppaè dâ' ka rèng seppona, biyasana ghârâ-ghârâ napa? Na' poto kaloppaè dâ' ka rèng seppona, biyasana ghârâ-ghârâ napa? Ghârâ-ghârâ dhunnya. Mon la sè dhâddhi tegghu'na adalah dhunnya, kaloppaè dâ' ka rèng seppo. Bâdâ orèng, apa ra? Oh, carèta, carèta nèka. Ètanya'aghi, bânnè kaulâ, kèng bâdâ kanca ngèdhing carèta dâri tatangghâna. Tatangghâna nèka ta' lebur dâ' ka tahlil. Ta' lebur dâ' ka tahlil. Ta' pernah nahlilaghi rèng seppona, ngoholè ta' pernah. Ètanya'aghi napa? Ma' abi' pèssè, jâ, Bu. Ma' abi' pèssè. Padahal mon tatangghâna bâdâ tahlil, orèng nèka sè palèng partama dâpa'. Kèng orèng nèka ta' lebur mabâdâ, ètanya'aghi anapa? Ma' tadâ' pèssè. Ra-kèra rèng seppona bhunga ta' bhunga? Seddhi ta' seddhi? Seddhi, ghârâ-ghârâ dhunnya. Mon la dhunnya sè dhâddhi tegghu'na, kaloppaè kabbhi. Dâ' ka akhèrat kaloppaè, dâ' ka rèng seppona kaloppaè, dâ' ka ghuruna kaloppaè. Mon la maso' ka dâlem kobhur, mon maso' ka dâlem kobhur nèka, almarhum almarhumah nèka, napa ghi' bhuru? Bhuto dâ' ka du'a. Sè nomer duwâ' dâ' ka sodako. Du'a nèka dâpa' ta' dâpa' ra-kèra? Dâpa' ta' dâpa'? Karna bâdâ kalompo' sè mator ta' kèra, bâdâ kalompo' sè mator, mon dhân kaulâ maca Al-Fatihah ila ruhi, rèng seppona dhân kaulâ misal, ila ruhi Kiai Ahmad Hisam Siddiqui. Fatihana kaulâ nèka ta' dâpa' ka rèng seppo nèka. Cèpon kalompo' nèka. Mon dhân kaulâ panjhennengngan Ahlus Sunnah wal Jamaah, khususnya An-Nahdiyah, Nahdlatul Ulama, yakin seyakin-yakinnya jâ' du'a sè èmaos sareng panjhennengngan, tahlil sè èmaos, Yasin sè èmaos, insyaallah bil yakin bhâkal dâpa' dâ' ka almarhum almarhum. Amin ya rabbal. Nèka teknologina Pangèran. Palèng ghâmpang nèka, mon panjhennengngan mellè pulsa, mellè pulsa è kamma Sarpao, mellè pulsa è Sarpao. HP-na bâdâ è roma. Nomorra bhender nomorra. Ra-kèra dâpa' ta' dâpa' pulsa nèka? Nèka Sarpao. Palèng jhâu misalla bâdâ tarètanna sè hajji mangkèn. Bâdâ tarètanna sè mangkat hajji. Nelpon ka nomorra sampèyan lèbât WhatsApp, ra-kèra nyambhung ta' nyambhung? Nyambhung mon andi' pulsa. Mon andi' pakèt, insyaallah nyambhung. Nèka teknologina manossa. Mon teknologina Pangèran, lebbi dâri nèka. Maka panjhennengngan kodhu yakin, jhâ' du'a sè èmaos, jhâ' sodako sè èkèrèmmaghi so panjhennengngan bhâkal dâpa' dâ' ka almarhum, almarhum. Jhâ' mon rèng matè nèka ta' parlo ka dhunnya, Bu. Rèng matè ta' parlo ka dhunnya. Mon rèng odi' parlo. Mon rèng odi' parlo. Misal, bâdâ almarhum è adâ' nèka, ghi, almarhum. Almarhum Sunaryo, misalnya. Bâdâ sè nyamana Sunaryo. Oh, sobung, ya. Aman berarti. Nah, almarhum Sunaryo nèka matè. Pas ètanya'aghi so pottrana, "Pak, terro mobil apa kulhu, Pak?" Ra-kèra jâwâb napa nèka? Mon jâwâb buru. Mon la matè, buru. Ètanya'aghi, "Mèlè kulhu apa mobil?" Ra-kèra lebbi mèlè kamma almarhum nèka? Kulhu, qul huwallahu. Mon ètabâr'aghi ka Bu Aziz, "Bu Aziz, emmas 10 gram apa kulhu 10 kalè?" Hah? Mon kulhu bisa maos dhibi', ra. Mon emmas nèka sè malarat, ya. Mon rèng odi'. Mon rèng matè, tetep kulhu, walaupun ghun sakalèyan. Bahkan è dâlem riwayat, è dâlem kitab Nihayatuz Zain, sè ma'nana kadhi nèka. Mon bâdâ na' poto sè adu'aaghi dâ' ka rèng seppona, "Tsumma adrakathu hadzihid da'wah," kemudian du'ana nèka dâpa' dâ' ka rèng seppona, maka rèng seppona nèka bhâkal lebbi bhunga. Ah, bhunga. Bhunga. Bhâkal lebbi bhunga. Ma' B kabbhi. Bhunga. Bhâkal lebbi bhunga. Nah, rèng seppo nèka bhâkal lebbi bhunga daripada rèng seppo nèka ngaollè dhunnya so essèna. Mon du'ana panjhennengngan dâpa', "Ya Allah, Allah, Rabbighfirli warhamni." Ah, Rabbighfirli warhamni wajburni. Dâ' remma mon kaloppaè la. "Rabbighfirli wa liwalidayya warhamhuma kama rabbayani." Pas ngabbher du'a nèka, nyebbher dâ' ka kobhurân, èntarraghi so pakèt. Sèra sè ngantarraghi? Bânnè JNT. Bânnè JNE. Sèra sè ngantarraghi? Malaèkat. Èpadâpa'aghi so malaèkat, "Pa', almarhum Sunaryo, nèka pottrana sampèyan maca'aghi du'a, 'Rabbighfirli wa liwalidayya warhamhuma kama rabbayani.'" Dâpa' dâ' ka rèng seppona nèka pas bhunga, "Alhamdulillah, na' tang ana' ghi' enga' dâ' ka sèngko', alhamdulillah." Bhungana nèka lebbi bhunga daripada rèng seppo nèka ngaollè dhunnya so essèna. Alhamdulillah. Mon la matè nèka èkèrèmmaghi mobil, ta' èangghuy mobil. Ètabâr'aghi sertifikat. Ta' bisa. Mon èkèrèmmaghi Fatihah, èkèrèmmaghi Yasin, èkèrèmmaghi sodako, nèka luar biasa. Ri'-bâri'ân bâdâ alumni sèdhâ. Bâdâ alumni sèdhâ. Alumni nèka bân bulân ngèrèmmaghi ka pondhuk. Niat, "Ra, saya insyaallah setiap bulan akan ngirim untuk pembangunan." Kèng ngèrèm sanapa, jân sampèyan? 20. Bân bulân 20.000. Kèng niyatta istiqomah, niyatta semakin matè pon. Semakin matè. Maka niyatta nèka bhâkal nyambhung terros, bhâkal nyambhung terros. Pèssèna dhâddhi amal jariyah, aghili terros ghânjhârân nèka nyamana sodako. Mon è dhunnya 20.000 èbelli napa? Hah? Nasè', cendol ghi. 20.000 sakalè, toju' sakalèyan, adâ' pon nèka 20. Kèng mon ètabung ka akhèrat, 20 nèka bhâkal aghili terros ghânjhârânna sampè' arè kiamat. Mon sampèyan mellè mobil Carry nèka sè potè, ra-kèra sanapa juta nèka? Angghep la 20. 20 juta. Buru andi' mobil. Mon è akhèrat, modal 50.000 la andi' kendaraan sampèyan. La andi' kendaraan. Makana Sayyidina Abdullah bin Mas'ud ètanya'aghi, "Ya Imam, apa sih yang bisa menyelamatkan kita ketika melewati Siratal Mustaqim?" Siratal Mustaqim. Apa sih yang, napa sè bisa dhâddhi kendaraanna dân kaulâ untuk bisa selamat ketika melewati Siratal Mustaqim? Èjâwâb sareng beliau, "Ra'aitu ma anja minas shadaqah." Menurut dân kaulâ, dhâbuna beliau, menurut saya, tidak ada yang bisa lebih menyelamatkan untuk kita melewati Siratal Mustaqim minas shadaqah, sè lebih mandhi daripada sodako. Mon jhân bânnya' sodakona, jhân ceppet dâpa'na. Jhân rajâ kendaraanna, jhân mapan kendaraanna. Amin ya rabbal alamin. Nèka alam sè nomer sanapa, Bu? Nomer empa', alam barzah. Ngallè ka alam selanjutnya dan yang terakhir, alam napa nyamana? Alam akhirat. Sè pertama, alamur ruh. Ngallè ka alam rahim. Berlanjut dâ' ka alam dhunnya. Maso' dâ' ka alam barzah, alam kobhur. Sè terakhir, finish. Mon la maso' dâ' ka alam akhirat, tidak ada kanan, tidak ada kiri, tidak ada depan, tidak ada belakang. Pilihan hanya dua. Mon ta' sowarghâ, maso' dâ' ka mara mandhâr dân kaulâ panjhennengngan termasuk ahli sowarghâ sadhâjâ. Amin ya rabbal alamin. Mon è dâlem alam kobhur salamet, insyaallah è akhirat kèng mon è alam kobhur èsèksa, èdhekdhek, èbu-tabbhu, ètar-jhentar, è napa, Bu? Ètokol. Maka è akhirat lebbi sara polè. Ghi mandhâr alam, para ahli kubur sè èmaosaghi Fatihah, ghi' bhuru èkèrèmmaghi Fatihah, èpasalamet sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya rabbal. Mon la maso' dâ' ka alam akhirat, ternyata bâdâ sè bisa abhânto. Bâdâ sè bisa abhânto. Mon è dâlem kitab Diba, Maulid Diba, "Tsulutsun yadkhulunal jannata bighairi hisab." Ada sepertiga umat Islam, umat Nabi Muhammad yang bisa masuk surga tanpa ghun sapartellon sè maso' sowarghâ tanpa dihisab. Sapartellon selanjutnya, 2/3. Napa Madhurâna 2/3 nèka? Dua seperempat. Wah. Dua partellon. Oke. Dua sepertiga, sepertiga selanjutnya, yadkhulunal jannah, maso' sowarghâ, kèng ghi' èsessa ghâllu è naraka. Kèng sè nomer tello' nèka ta' bisa maso' sowarghâ pasèra nèka golonganna kaum kuffar, murtaddin, wal munafiqin. Nèka sè ta' maso' sowarghâ sakalè. Kèng golongan pertama, sapartellon, sepertiga, sanapa kassa sepertiga? 70.000 orèng. Dâri Nabi Muhammad sampè' arè kiamat, ghun duh, 70.000 orèng sè maso' sowarghâ tanpa, ra-kèra abâ' nèka maso' ta' maso'? Ta' onèng. Wallahu ta'ala a'lam bissawab. Kèng ternyata 70.000 nèka per orèngnga andi' jatah bhâkta orèng bhâkta jamaah 70.000 jhughân. Sè 70.000 sè partama, per orèng nèka andi' jatah bhâkta kancana, santrèna, jama'ana, ana'na, rèng seppona, pasèran kabbhi. Sarapa orèng? 70.000 orèng. Ghi' mara mandhâr kalabân dzikrul ghafilin sè asmana para auliya èsebbhuttaghi, asmana kekasih-kekasih Allah èsebbhuttaghi, dan kaulâ panjhennengngan bisa noro' bunte' dâ' ka rombongan dzikrul ghafilin. Amin ya rabbal alamin. Pas dâpa' ka dâlem akhèrat, sè bisa abhânto dan kaulâ panjhennengngan partama pasèra? Sè palèng partama pasèra? Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian, sosok manusia yang kita cinta sayangi, yang kita agung-agungkan, sè bân arèna dan kaulâ panjhennengngan ngolok asma nèka pasèra? Nabiyuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi Muhammad. Sè nomer tello' pasèra? Al-ulama, para ulama, para ghuru sè ngajhârraghi Fatihah, sè ngajhârraghi alif ba ta sa, sè ngajhârraghi hokom halal haram, sè ngajhârraghi sa ta' essana solat, sè ngajhârraghi sa ta' essana apasa, nèka sè jhughân èparèngè sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala karunia untuk bisa memberikan syafaat. Sè nomer empa' pasèra? Asy-syuhada. Asy-syuhada nèka para rèng-orèng sè matè syahid è dâlem perrang è jhâlân Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ghi' mara mandhâr dan kaulâ panjhennengngan termasuk orèng-orèng sè bisa ngaollè syafaat dâri Nabiyuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ngaollè syafaat dâri para ulama, para auliya. Amin ya rabbal alamin. Ngara sakèyan dâri dan kaulâ, mara mandhâr sè singkat ka'dinto bisa bhâkta manfaat dâ' ka dan kaulâ khusussa, dâ' ka panjhennengngan secara umum, hadanallahu wa iyyakum, tsumma pengumuman terakhir. Pengumuman, insyaallah minggu datang, Masjid Al-Mukminun. Di Masjid Al-Mukminun, kita, Majelis Dzikrul Ghafilin, akan kedatangan tamu mulia, Ad-Doktor Al-Habib Muhdhar bin Ali Al-Idrus, salah satu murid kesayangan daripada Al-Habib Umar bin Hafid, mara mandhâr èpastè sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, mara mandhâr dan kaulâ panjhennengngan bisa menghadiri majelis minggu datang dalam keadaan sehat wal afiyah. Amin ya rabbal alamin. Tsumma assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.